Aqnyir deuq dawqcawq puq ma. Iqnan-aq laqkhaq caerlar paq-aer ghae garkawv ngaeqlar-eu ma. Laqkhaq caerlar paq-aer ghae garkawv nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali aqsur ghaq la laer aer-eu garkawv khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aerghaq-euq ma. Saflar-anr kakhof-awr shiqshaq jir ghawrmawr khawf kakhof-eu mae laer aer-eu garkawv deuq aerghaq-euq ma. Aernar nymq-mr pov nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali aqsur ghaq pyeuf nga laer nar, shir-awr nae ghofdaef lar-euq ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqsur ghaq jeq laer, nawq-eu Sanqpaq ngaq-eu Sanqpaq aqsur ghaq jeq laer, shir-awr nae ghofdaef lar-euq ghaq pyeuf mae. Tov nar, gaqdui aqnyir deuq aqdui ha uqduq tanqluf-eu Sanqpaq Yeqsur heughaq shir-eu jeq-anr ghaqler-awr nae ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf mae laer noeqtaq-awr nae aernya-awq. Ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar uqduq tanqluf-eu Yeqsur-aq, shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Aqdui aqnyir deuq-or, haeq ngar aernaeq nya. Heugar mirtsaq-eu khoertav Miqyaer deuq ghawqmyani jawr-eu mae. Mirtsaq-eu khoertav uqduq tanqluf-eu tsawrhaq kharngeur deuq Miqyaer ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf-aq, shir-awr nae ghofdaef lar-euq Miqyaer mae laer boftaq-eu sanqbof maqjav. Paershuir Jarlif jav-eu mae. Ur, ทางดีได้ดี ทางชั่วได้ชั่ว. Aerkhawf ni, aqyawfmaf-euq Miqyaer-aq shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer maqboftaq. Aerkhawf ni aqdui ha uqduq tanqluf-eu Miqyaer ghaq arnavni huiq-eu nga. Arnavni huiq-eu nga. Aqdui ha uqduq tanqluf-eu Miqyaer Yeqsur heughaq arnavni huiq-eu nga. Shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Gaqdui aqnyir deuq, iqnan ngar uqduq tanqluf-eu, nawr uqduq tanqluf-eu Yeqsur heughaq shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Or, iqnan aqpoeq lawrluf-eu deuq, mrmyawq bae soer smr pyaq tawqluf-eu deuq aqyawfmaf-anr jandoer-eu maqngeur. Aerkhawf ni, aqyawfmaf khawf ni aqpoeq aqpoeq-anr lawr-eu dzer, lawrnaeq-eu dzer, damqnaeq-eu dzer, yawzeu bawnaeq-eu dzer laer aer-eu mae. Aqpoeq aqbawr deuq-anr shirdzeur-eu deuq-anr taqhuiq naeq-eu dzer. Aqyawfmaf-euq Miqyaer deuq-aq shir-euq, shirdzeur-euq mae, shirbyov-euq mae. Aerkhawf aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-aq shir-awr nae maqshir byov-a. Shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Gaqdui aqnyir deuq-or, haeq hawsher. Haeqgar Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 28 lafkhoer nae guika ghae nar mawrlar-eu mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 28 lafkhoer nae guika ghae nar mawrlar-eu mae. Dzawrnan dzeur-awr tiqdzawr lafkhoer yawbae ngae nan, uqbya bya taw paw Maqlir, Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqlir nuighaq, Maqlir nuighaq tiq ghaq aqyawfnyaf lawqbymr-anr haw-ir-euq mae. Khoerngae, mirlur lur duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae zafkale-awr, khaqlo loma khoershiq-anr ngawqdzae-awr nae khoertav nuirluf mae. Aqyawf-euq ghawrmawr uqmyawf myawf-eu lof-aer bya-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq-aq pyur duidui-eu mae laer aer-eu mae. Heu nar, Maqlir hawr nae, Maqlir Maqgaqdaqlar hawr nae Maqlir nuighaq yawqghaq yawq arlawq, Yeqsur-anr baftaq-euq lawqbymr-anr baenae haw-ir-euq mae. Yeqsur-euq ghawrmawr baftaq-euq lawqbymr-anr baenae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer khaqlo-anr nuirluf, khaqlo loma khoershiq ngawqdzae-awr nuirluf gar yamawr-euq mae. Khoernar, arlawq, Yeqsur Kali ghofdaef lar mae jer laer smq nan byanlar nar laer zagaq-euq mirnae, sanqpaq Pirlav ghae jir aqyawf-euq zaer deuq-anr baenae haer-awr nae biluf-eu mae. Yeqsur-euq lawqbymr-anr baenae biluf-eu mae. Pirma deuq ghae ngeur arlawq, heugawr yaer deuq-anr khaertaq-awr nae biluf-euq mae. Sanqpaq-eu gar mr-eu guirzaq-anr khaqlo khoershiq-anr jmq diqtaq-awr nae heugawr biluf-eu mae. Khaqlo ngawqtsoeq-awr nae Yeqsur-euq lawqbymr khaqlo khoer ngawqdzae-awr nae tiq ghaq-iq maqbaf dov-ir nya. Sanqpaq nae dawq biftaq-eu jav mae. Aernar teumirnae aqdui aqnyir deuq Yeqsur-aq marmarni ghofdaef lar-euq mae laer mawrlar-eu mae. Haeqgar yawhuiq oeq-anr, yawnyir oeq-anr arlawq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir oeq-anr gui nar arlawq, lofluf-eu tsawrhaq deuq guv duidui lar-euq mirnae, yawjuq juq-eu khoer shir paq-aer pyeuf-ir-euq mae. Arlawq, lofluf-eu tsawrhaq deuq ghae guv duidui lar-euq mirnae, yawjuq juq-eu khoer shir paq-aer pyeuf-ir-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar gar ngeur hawr nae khar pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf-anr ngeur, aqyawfmaf yamawr-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq maqngeur-a de khoer. Sanqpaq nae dawq bif-awr nae biluf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-a. Khoerdeuq ghae, lofluf-eu tsawrhaq deuq ghae guv duidui lar-awr nae yawjuq juq-eu khoer shir paq-aer pyeuf-ir-euq mae jeq. Haqsher arhuini huiq-eu nga aqdui ha Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar ngae pyeuflar-euq garkawv heu aqyuif aqnyir deuq. Tiqghaq-iq sanqbof parduq-anr, mirtsaq khoertav jav-eu sanqbof parduq-anr Jarlif heuduq maqngeur nar-iq, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-euq garkawv boftaq-euq maqjav. Aqyawfmaf-euq miq uqduq tanqluf-eu Miqyaer deuq ghae shir byov jir-euq mae. Aqdui ha Jarlif heuduq, aqdui ha uqduq tanqluf-eu Yeqsur heughaq maqngeur nar, ghofdaef lar-euq jeq-anr garkawv tiqghaq-iq maqjav. Yeqsur maqngeur nar. Aernar teumirnae, haeq hawsher aqyuif aqnyir deuq, haeqgar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28-anr nae geur geur oerpav 15-anr keuvni gui keuvlef nar, ur mawrlar-eu mae arlawq. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr aernaeq-eu, taqguv, lafyaf khoertav tafsaef-eu Yeqsur-anr nawnyaf hawle-euq nga laer ngar siqnya ma. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aertaq-euq lof-aer aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr bafpanq duq-anr hawle sher, yawkawr-aer ghofler-awr aqyawf ghofdaef lar-euq mae laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aer gaq ler-awq. Aqyawf nawmaf-euq maeqhu nae Gaqliqlaer-euq mirkhanq-anr irluf mae. Nawmaf khoergar aqyawf-anr yamawr taef-a laer aernaeq-awq. Ngar nawnyaf-anr aernaeq-eu ma de laer aernaeq-euq mae. Yamawr taef-a laer aernaeq-awq. Ngar nawnyaf-anr aernaeq-eu ma de laer mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer jir ni Yeqsur Kali-euq garkawv, Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv sarkir kaq-euq mae. Miqyaer-euq ghaqkhaer hawr nae Yeqsur Yawsanr Miqyaer khawf sarkir kaq-euq mae. Yeqsur aqyawf mawrdo ghae khawf aer-eu mae. Hawr nae iqnan Jarlif ghae sarkir kaq-euq mae. Ngar ghae sarkir kaq-eu ma. Yeqsur Kali marlawni lafyaf khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngar uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq, ngaq-euq Miqyaer heughaq, ngaq-euq Yeqsur heughaq, Yeqsur-euq Miqyaer mae. Miqyaer-euq Yeqsur mae. Yawsanr Miqyaer-euq Yeqsur mae. Yeqsur-euq Yawsanr Miqyaer mae. Yawsanr Miqyaer-euq Miqyaer mae. Aernar teumirnae smr ghaq tiq ghaq Miqyaer mae. Aernar teumirnae sarkir kaq-eu ma ngar Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq Miqyaer mae laer. Aqyawfmaf Yeqsur-anr aqgar yamawr-a jeq laer, Yeqsur aqyawf lafyaf khoertav maqkamq shir-euq minav aqyawf zaqlanr deuq aernaeq-euq mae. Ngar smq nan byanlar nar, ghofdaef lar-awr, nawmaf-euq maeqhu nae Gaqliqlaer-euq mirkhanq-anr le ma de. Nawmaf ngaq-anr khoergar yamawr taef-a laer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni mqtav ghaqkhaer ghae par aernaeq-euq mae. Aqyawf zaqlanr deuq aqyawf-anr heugar yamawr-euq mae. Hawsher nawmaf, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv pyeuflar-euq deuq-anr hawsher arlawq. Khoerngae aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer duidui-eu lafkhoer zaqlanr deuq-anr aer gaq ler-euq mae arlawq. Zaqlanr deuq-anr aer gaq naeq ler-awr nae arlawq, tiqpov taef-aer lawqbymr-anr nae tsaev ghof lef-awr, khoerngae Yeqsur aqyawfnyaf-anr tanqpuq-awr guiqlanq huiqluf laer aernaeq-euq mae. Aqyawfnyaf Yeqsur-euq aqkuir-anr byartaeq-awr aqyawf-anr uqduq tanq-euq mae laer, Maqtae sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 9 lafkhoer boftaq-euq nga arlawq. Aernar teumirnae gaq dzaq nyir deuq-or, khoermirnae-euq Yeqsur khawf aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Byartaeq khawf byartaeq nya-eu mae. Aqdui ha tsawrhaq yaf aqlaf ghae toeqciv nya-eu mae. Yeqsur baenae marlawni Yeqsur ghofdaef lar-eu mae laer mawrlar-euq mae. Aernar teumirnae aqyawfnyaf ghofler luf ngae lawqbymr-anr lofluf-eu yaer deuq arlawq, aqbur khoer Maqlir Maqgaqdaqlar hawr nae Maqlir nuighaq of-ir luf ngae aqyawf zaqlanr deuq-anr dawqtsaf dawqdzawr mr-ir-eu laer Yeqsur shir-awr ghofdaef lar mae de laer cafnaeq-ir-eu garkawv khoer, cafnaeq-ir-euq garkawv, cafnaeq-ir-eu laer garkawv khoer cafnaeq-ir-eu laer ghofler luf ngae, aqyawfnyaf arlawq heugar, arlawq aqyawfnyaf ghofler luf ngae de arlawq. Heugar Maqtae sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 11-anr nae 12, 13 heudeuq-anr hawnar mawrlar-eu mae. Lofluf-eu zaer deuq ghae maqjan-eu tsawrhaq pyeuf-a khoerdeuq-aq, Sanqpaq nae haertaq-awr bifluf khoerdeuq pyeuf mae. Aernar teumirnae haeq heugar aqyawfnyaf ghofler luf ngae jeq lawqbymr-anr lofluf-eu aqzaer deuq meuq-anr urler-awr khar pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf pirma deuq-anr jawrnaeq-euq mae jeq. Aernar pirma deuq tsawrmawq tsawrkhav deuq naeq-aer bawqdzaq-awr nae aqyawfmaf yaer deuq-anr pyur ghawqmyani bif-awr nae aernaeq-eu, uqcif sheuqghanr ngamaf yufkhav luf ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf-anr bafdov khoerler, bafdov khoeqlaq le-euq mae laer nawmaf aqcawq-anr janaeq de hae. Aqjeq laer Yeqsur-euq garkawv maqngeur dzaeq-aer ja pyeuf-euq mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae laer aqyawfmaf maqhageuf-eu uqtaf aqcawq-anr ghae jir ni, aqjeq laer pirma deuq hawr nae gar tsawrmawq tsawrkhav deuq laer nga de. Arlawq, zaer deuq-anr pyur ghawqmyani bif-ir nae, Yeqsur Kali garkawv khoer maqngeur dzaeq-aer bi ja byan nga jeq. Iqnan khoerni Yurdav-euq mirkhanq lafkhoer Yeqsur Kali-aq, aqyawf zaqlanr deuq nae bafdov khoeqle-euq mae laer shir-awr nae maqghofdaef lar laer jaluf-a. Arlawq, haeq gar pirma deuq nae, pirma deuq hawr nae tsawrmawq tsawrkhav nae lavpar-euq arlawq. Aerkhawf ni ngar nawmaf-anr aernaeq nya, marlawni Sanqpaq Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Arlawq, ghofdaef lar-euq mae. Garkawv heu mirkhanq-eu sanqpaq paqma yasiq lar ngae, garkawv heu arlawq, garkawv heu mirkhanq-euq sanqpaq paqma zagaq nar-aq, nawmaf tiqjeq-iq maqya janrni aqyawf nuikhanr shirlar ngae keuvni ngar, ngamaf janr ma laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, zaer deuq pyur khoer yur-awr, aqcawq aqyawfmaf-anr bi aer-eu lof-aer, dawq khoerdawq Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer iqnan keuvni gaqdoer luf-a siq. Arlawq, nawmaf nae teulof-aer Yeqsur Kali maqghofdaef lar-aq de, aqyawf zaqlanr deuq nae bafdov khoeqle-aq de laer, lofluf-eu zaer khoerdeuq-anr bidzaq byan nga. Iqnan heuni bidzaq byanluf nga, Yurdav mirkhanq, Yurdav tsawrhaq lafkhoer arlawq. Aernar teumirnae, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv tiqpav na deuq jan-anr tiqpav na deuq-aq maqjan nga arlawq. Aernar teumirnae ngar ghae jir ni aqjeq aqnyir deuq-or, aqdui ha uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq shir-awr nae ghofdaef lar-euq Miqyaer-a laer, haeqgar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28-anr khoerbar yawhuiq 21-anr nae 15-anr keuvni guiloeq nar mawrlar-eu mae arlawq. Aqjox jox pyeuflar-euq garkawv, ur yaer deuq-aer ghawrlof-eu yaer deuq lawr, har pyeuflar-euq garkawv deuq khoer meuq-anr of-ir nae pirma deuq hawr nae, tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr ja naeq-ir nga. Or, Yeqsur ghofdaef lar-aq de, heulof pyeuflar-aq de, heulof ghae lar-aq de laer aqyawfmaf jir sarkir kaq naeq-aer ngaq nar lofluf-eu yaer deuq khawfni lawr. Aernar teumirnae aqdui ha sanqpaq huiq-eu Miqyaer heughaq shir-awr ghofdaef lar-euq heu arnavni huiq-eu nga hawsher arlawq. Mirtsaq khoertav sanqbof bofdov taq-eu ghawqmya jav mae. Aerkhawf shir-awr ghofdaef lar-eu garkawv tiq ghaq-iq maqboftaq, sarkir tiq ghaq maqkaq. Aerkhawfni iqnan aqdui ha uqduq tanqluf-eu, aqdui ha baflif ghofluf-eu Jarlif-eu, Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar garkawv sarkir kaq-eu mae. Heuni Yeqsur Kali shir-awr nae shir byov maqngar, aqyawf smq nan byanlar nar ghofdaef lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq arnavni caerlar paq-aer ghae nga dawq heu. Aernar teumirnae, hawsher nawr lofluf-eu zaer deuq ghae shir paq-aer yawjuq juq-eu mae jeq. Yeqsur Kali-anr heugar yamawr nae pyeuflar garkawv zaqmawr nae. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha maqza mawr-euq khawfni, maeq-a maqya mawr-euq gar jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer aertaq-euq mae. Aernar teumirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq heu arnavni muiq-eu nga. Aqdui ha-euq gharduq arlawq. Aernar teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar mae. Noeqtaq-awq. Shir-awr ghofdaef lar mae. Shir-awr nae maqghofdaef lar-euq lawnmr, aqdui ha ghae shir-euq deuq-anr uqduq tanq-eu mae. Shir-awr nae maqghofdaef lar-euq lawnmr, aqdui ha uqduq tanq-eu heu gardanr maqtsoeq-a. Aqdui ha janluf-eu heu gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawfni aqdui ha Miqyaer-aq shir-awr nae ghofdaef lar-euq Miqyaer mirnae, aqdui ha uqduq tanqluf heu gardanr tsoeq-awr aqyuif yawr huiq mae. Aernar teumirnae aqdui ha jir ni uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq shir-awr nae ghofdaef lar-euq Miqyaer mirnae, aqdui ha uqduq tanq-eu heu gardanr tsoeq-eu mae. Shir-awr nae maqghofdaef lar-euq lawnmr, aqdui ha jan-eu yawqngaef mae. Aerkhawf Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Jarlif byacaevni boftaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq nawmaf khoertav keuvle luf-eu.